Шӑрӑх ҫанталӑк ҫын организмне хавшатать, чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсене ҫивӗчлетет. Ҫын пурнӑҫӗпе сывлӑхӗшӗн кӗрешес ӗҫре васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн пӗлтерӗшӗ ялан малта. Ҫак кунсенче Чӑваш Республикин клиника больницине 70 ҫулхи пациента вертолетпа илсе ҫитерчӗҫ. Хӗрлӗ Чутайӗнчи 70 ҫулхи арҫынна чӗре пусӑмӗ ӳссе кайни аптӑратнӑ. Васкавлӑ пулӑшу машини ӑна Ҫӗмӗрлери сыватмӑша илсе ҫитернӗ. Ҫын сывлӑхӗшӗн кӑна мар, пурнӑҫӗшӗн те яваплӑ тухтӑрсем пациента госпитализацилеме шут тытнӑ. Вӗҫекен пулӑшу транспорчӗ йывӑр чирлӗ ҫынна сиплев учрежденине илсе ҫитернӗ. Тӗрӗслевсем хыҫҫӑн миокард чирӗ диагноз лартнӑ. Темиҫе ҫул каялла арҫын инсульт тӳссе ирттернӗ. Халӗ вӑл хӑйне лайӑх туять, малалла сипленет. Подожди, подожди, зацепилась, подожди. Нет, все. А, зацепилась. Ну вот. А ремень? Все, да, да, ничего себе. Пальцы осторожно. Держи, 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 держи. Все. Держим, держи. Ҫакна асӑнса хӑвармалла. Чӑваш Енре санавиаци 20 ытла вӗҫев тунӑ ӗнтӗ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн регионта санитари авиацийӗ аталанать. Вертолет пурри йывӑр чирлисене кӗске вӑхӑтрах республика больницисене илсе ҫитерме май парать. Унта пациента ҫийӗнчех пулӑшу памалли, медицинӑпа реанимаци ӗҫӗсене пурнӑҫламалли мӗн пур оборудовани пур. Ҫакӑ вара ҫынсен пурнӑҫне сыхласа хӑварма пулӑшать те. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков.